Nutriente mak substánsia ka substánsia hotu-hotu ne'ebé iha ai-han ba kriatura moris sira. Tanba ne'e, nutrisaun iha influénsia boot ba ema nia kresimentu no saúde, inklui prevene risku oioin ba moras. Nutriente nia papél krusiál tebes ba ema hodi hatán ba nesesidade nutrisionál sira mak importante atu halo loroloron. Nutriente sira mak númeru ida husi konteúdu nutrisionál ka substánsia sira ne'ebé mak jeralmente hetan husi tipu ai-han no ai-han oioin, hanesan karboidratu, proteína, bokur, minerál, vitamina, fibra no bee. Nutriente sira-ne'e hotu iha papél importante atu mantein harii no mantein sélula no tesidu sira isin-lolon ema nian. Hatán ba nesesidade nutrisionál sira iha dalan ne'ebé ekilibradu mak pasu prinsipál atu hadi'a saúde no prevene moras. Tanba ne'e importante atu asegura konsumu nutrisionál adekuadu no ekilibradu, liuhusi konsumu ai-han ne'ebé saudavel no nutritivu. Fonte nutriente sira ne'ebé di'ak liu ne'ebé isin presiza mak ai-horis barak, ai-fuan no seluk tan. Funsaun prinsipál husi nutrisaun mak atu mantein saúde jerál husi ema nia isin. Hanesan apoia kresimentu no dezenvolvimentu umanu, mantein nivel enerjia isin nian, mantein pezu isin ne'ebé saudavel no ideál, hadi'a saúde mentál, hamenus risku ba moras oioin, ajuda ema atu moris naruk no saudavel. Tipu sira nutrisaun nian ne'ebé hetan iha ai-han fahe ba kategoria prinsipál rua, makronutriente no mikronutriente. Makronutriente sira mak nutriente esensiál sira ne'ebé isin presiza ho kuantidade boot. Nutriente ida-ne'e sai hanesan fonte enerjia hodi hala'o funsaun metabóliku sira no órgaun sira seluk. Tipu nutriente sira ne'ebé inklui iha makronutriente sira inklui proteína, karboidratu, bokur no bee. Proteína mak nutriente ne'ebé kompostu husi aminoásidu, ho nia funsaun atu harii sélula foun sira, hadi'a sélula sira ne'ebé estraga ona, apoiu dijestaun no seluk tan. Ai-han oioin ne'ebé iha proteína barak hanesan mantolun, naan, tofu, tempe ka susubeen. Karboidratu sira mak nutriente ne'ebé funsiona hanesan fonte enerjia nian. Isin sei sobu substánsia ida-ne'e ba glikosa hodi ikus mai forma enerjia. Asúkar mak tipu karboidratu simples ne'ebé fornese enerjia lalais. Entretantu, fibra no amidu klasifika hanesan karboidratu kompleksu ne'ebé presiza tempu atu bele absorve husi isin. Ai-han sira ho karboidratu barak mak batar no batata ka fehuk-ropa. Tipu nutriente seluk mak bokur. Aleinde fornese enerjia, makronutriente ida-ne'e mós ajuda absorve vitamina sira, lubrika artikulasaun, harii membrana sélula nian no ultrapasa inflamasaun. Tipu nutriente tuirmai mak bee. Ida-ne'e mak konsumu importante liu, konsidera katak maioria husi ema adultu nia isin kompostu husi bee. Benefísiu sira husi bee mak proteje tesidu isin nian, absorve nutriente sira, optimiza dezempeñu órgaun nian, hadi'a dijestaun, regula temperatura isin no seluk tan. Hemu bee kopu 8 ka ekivalente litru 2 loron-loron konsidera sufisiente atu hatán ba konsumu líkidu ida-ne'e. Maibé, bazikamente, nesesidade ba líkidu ida-ne'e sei varia ba ema ida-idak, depende ba idade, atividade no estadu saúde. Tuirmai, mikronutriente sira mak nutriente seluk ne'ebé isin presiza ho kuantidade ki'ik. Nutrisaun ida-ne'e iha papél hodi suporta ka maksimiza funsaun metabóliku no dezempeñu husi órgaun sira seluk. Tipu nutriente sira ne'ebé mak klasifika hanesan mikronutriente mak minerál no vitamina sira. Tipu nutrisaun minerál iha papél hodi optimiza funsaun nervu no mós ajuda konverte ai-han ba enerjia. Bele hetan minerál husi susubeen, manu-tolun, keiju, nuu, ai-han tasi no trigu. Tipu nutrisaun ikus mak vitamina, hanesan vitamina A, B kompleksu, C, D, E no K. Nutrisaun iha papél krusiál atu mantein isin nia funsaun sira. Ai-han ne'ebé konsume fornese enerjia ne'ebé presiza ba atividade loroloron nian no ajuda kresimentu iha di'ak tesidu isin hanesan múskulu, ruin no kulit. Durante períodu kresimentu no dezenvolvimentu, labarik sira presiza duni nutriente hanesan proteína, karboidratu, bokur, minerál, vitamina no B. Se nesesidade sira-ne'e la hetan, prosesu kresimentu no dezenvolvimentu tuirmai bele hetan difikuldade. Timor-Leste hamutuk ho país barak buka servisu hamutuk hodi hetan métodu loloos atu rezolve problema nutrisaun. Adezaun Timor-Leste ba movimentu SUN sei permite atu fahe dezafiu sira kona-ba má nutrisaun iha Timor-Leste, aprende kazu susesu iha mellora nutrisaun, no mós kontribui ho forma desiziva atu hadi'a saúde no moris di'ak populasaun nian iha Timor-Leste. Ko'alia kona-ba nutrisaun, automatikamente ko'alia kona-ba ai-han ne'ebé loroloron ema hotu konsumu, ho mós oinsá ai-han ne'e bele benefisia ba isin. Insufisiente konsumu ai-han mak bele hamosu kurang nutrisaun ne'ebé hanaran malnutrisaun, ho nia nivel status hanesan status normál, moderadu no grave. Malnutrisaun hanesan problema públiku ne'ebé kompleksu tebes, no fó kontribuisaun ba morbilidade no mortalidade saúde ema hotu nian, liuliu ba labarik no inan sira. Atu rezolve ne'e la'ós de'it aprosimasaun husi asisténsia saúde, maibé problema malnutrisaun mosu tanba problema multifatór, tanba ne'e presiza aprosimasaun ne'ebé envolve setores relevantes hotu. Progresu ne'ebé agora ne'e ha'u iha, durante ne'e hanesan apoiu husi be ami governu, prepara be ai-han ba inan sira-nia susu, no mós ba labarik sira, ida-ne'e maka be ha'u apoiu ha'u, ne'ebé agora ha'u ne'e progresu husi ha'u be. I husi output ka husi inan isin-rua no mós bebé sira ne'ebé ke durante ne'e halo konsulta ne'e oinsá? Ne'e kuandu be bebé sira mai konsulta ne'e, liuliu ba bebé sira foin moris to'o tinan 5. Kuandu sira mai konsulta, tenke mai liuhusi ami, ami tenke rejistu lai. Iha OPD ne'e hotu de'it, mak foin ba fila fali iha sira be IPA para atu vasina sira. Ne'ebé ami hakarak, husi ha'u programa, ha'u-nia hakarak inan hotu tenke liuhusi. Iha bebé ida tenke hotu liuhusi para anu ita haree ba be, apa ne'e kresimentu ne'e tenke haree ne'e. Tanba ita haree liu ba be labarik kresimentu, haree liu ba be stunting ne'e importante. Ba ita-nia rain, ida-ne'e mak ha'u-nia hameno ba inan sira. Kuandu mai konsulta tenke hotu liuhusi, para atu haree ba ita-nia oan sira. Ita-nia oan sira monu iha ne'ebé. Monu iha be risku ne'ebé. Monu iha kinu ka, mata ka mean. Ida-ne'e ita tenke atensaun ba sira. Ida-ne'e mak fatin inan sira. Tenke haree liu ba oan sira kuandu konsulta ita halo loos ka ba sira liuhusi. Ne'ebé kuandu inan sira fó susu karik, hanesan ohin ba ha'u mana sira akompaña ona. Ne'ebé tenke mai, ho kritéria tenke hotu-hotu ba ha'u-nia fatin. Iha be, ha'u-nia warehouse ne'ebá, tenke ba ne'ebá, ne'e tenke simu konsolamentu hotu lai. Mak sira kuandu simu ai-han tenke tuir nia kritéria. Ba inan sira fó susu, tenke kritéria 23 maka rai, oke, nia hetan super sereal, ha'u fó ba inan sira, ema ida direitu hetan kilu 6. Kilu 6 fó ba inan sira. Ne'ebé ha'u rekomenda inan sira tenke han tuir nia kritéria, atu nune'e labele, saida, tau hela de'it, balu ba kan la han, tau hela de'it, sukat ba, nia liman be pezu ne'e, sa'e lai tun tama iha. Ne'ebé ha'u dehan husu ba sira, tenke han duni ka lae. Ne'ebé mak ha'u atu be. I ohin mana esplika kona-ba kór kinur nian ne'e, mana bele espesífiku ne'e, ida-ne'e mak tama ba kategoria grave liu. Kalau ba iha mean, ne'e ba labarik idade foin fulan 6 to'o tinan 5 ita haree ba be. Mean berarti grave loos. Grave ne'e mak kuandu Signifika sira iha, tama iha kondisaun de malnutrisaun. Malnutrisaun grave. Biasa ema malnutrisaun mak ida-ne'e. Kuandu be fó ne'e, kuandu labarik kuandu 10, lila kuandu 10 ba leten, sukat mak lima kambu 10 ba leten, to'o be, saida, 7 koma, entaun ami tenke rekomenda, 10 koma, entaun ami tenke rekomenda para ba iha kolega sira be médiku sira, atu nune'e refere ba iha ospitál boot, atu nune'e halo tratamentu, ba sira simu ai-han F75 F100. Ne'e ba rekomendasi ba iha. Kuandu hanesan baibain hanesan moderadu, ne'e ami fó ba bei'in sira, kubesa 13 metru karik ne'e ami fó ai-han, tanah Plumpy'Nut ne'e, fó ba sira, mafadu nian ne'e, fó ba sira para sira han para bele prevensaun, para atu labele halai fila fali ba iha, saida, kuandu kinur karik, labele halai fali mean. Tenke ba fila kinur karik, ba fila mamata para ita haree be, ne'e, ita-nia oan sira-nia kondisaun, tenke kontrola mós, fulan-fulan tenke mai. Kuandu bei'in sira, fulan-fulan tenke mai. Ba labarik, semana-semana tenke foti sira-nia han. Ne'e mak ami tenke rekomenda inan sira, ba karik labarik nia han duni labele fó ba ema seluk. Ne'e importante. Ne'e mak iha be ohin mana dehan be. Mean ka, kinur ka, mean ka, kinur ka, matak. Se matak ne'e ita katak atu ne'e normál. Kuandu kinur ne'e atensaun ona. Para ita atensaun ne'e tenke ba fali, rekomenda ai-han de'it ohin fó Plumpy'Nut ne'e, nia han para tenke mamatak, labele mai fila fali mean. Bazeia ba peskiza no estudu demografia saúde ne'ebé hala'o iha Timor-Leste, hatudu katak malnutrisaun sei aas nafatin. Katak sempre ida husi labarik na'in-rua iha Timor-Leste mak sofre malnutrisaun króniku ne'ebé haree husi sira-nia altura no idade. Problema nutrisaun sempre iha relasaun ho problema insufisiente ai-han. Nia intervensaun la'ós tenke atu hasa'e de'it produsaun no fornesimentu ai-han, maibé presiza konsidera no haree mós ba problema sira hanesan situasaun krize. Maibé problema nutrisaun mosu tanba inseguransa alimentár iha nivel uma-kain. Ida ne'ebé fó impaktu ba uma-kain atu asesu ai-han ba membru hotu ne'ebé hela iha uma-kain ida. Haree ba ida-ne'e mak atu hasa'e status nutrisaun komunidade nian, presiza estratéjia ida atu asegura komunidade bele asesu ba ai-han ho adekuadu, no mós husi nia kuantidade no kualidade ne'ebé di'ak. Problema nutrisaun talvés la'ós de'it problema saúde, maibé mós problema mukit, hamosu hamlaha, atitude no oportunidade atu hetan servisu. Problema nutrisaun iha Timor no nasaun dezenvolvidu sira, em jerál, sei domina ho problema defisiénsia ba makronutriente, mak rezulta ba kurang enerjia proteína, ne'ebé hamosu malnutrisaun, no tipu hanesan krekas aguda, badak no todan menus. No mós defisiénsia ba mikronutriente, mak rezulta ba defisiénsia vitamina no minerál, hanesan anemia ferru, kakorok boot ka defisiénsia iodu no seluk tan. Kritéria mak tenke mai ami-nia fatin de rejistu lai mak haree. Kritéria mak tenke ami-nia fatin, mai OPD ami tenke haree tiha lai, nia, mana ne'e, inan ida, ou oan ida nia kondisaun oinsá. Kuandu haree nia kondisaun mak ladún di'ak, entaun tenke bá ha'u-nia fatin konseling tiha mak foin fó be ai-han sira-ne'e ba sira. Ai-han ba inan no oan sira tenke fó iha ha'u-nia fatin. I oinsá ninia kontinuasaun ba? Kontinuasaun ne'e mak ha'u hakarak be rekomenda ba ami-nia governu sira para nafatin. Sira mós ba ami-nia be, iha ministériu mós sira tau planu, tenke be kontinua nafatin, ai-han sira nafatin. Ai-han sira suplementu ne'ebé sira kontinua nafatin, atu be prepara, atu be atende ba inan sira. Hanesan labarik sira ne'ebé ke tama ona kategoria malnutrisaun ne'e, sira-nia kontinuasaun ne'e to'o fulan hira? Ne'e ami fó ne'e kuandu be, ohin be ne'e, ida Plumpy'Nut ohin mean ne'e, ami tenke fó to'o, sira iha be ne'e, semana lima. Semana lima fó ba sira, depois tenke simu, semana tenke mai. Mas simu falun hitu ne'e ami tenke fó ba sira. Ne'e ba bebé, bebé sira fulan 5, fulan 6 to'o tinan 5. Ida-ne'e ami fó ba sira. Semana tenke mai. Mai fali fali tenke sukat fali. Ezemplu nia mai ho lilak nia kan mai ne'e, ita haree nia mai iha be ne'e. Nia mai iha be 11,5, entaun sukat fali. Semana sukat fali, nia sa'e ka lae. Se kuandu 11,5, nia sa'e 11,6, ,7 ya lumayan. Kuandu sa'e fali, tun fali, berarti labarik nia sala han. Kada vez be família mak han fali, kada vez inan sira han fali, entaun ida-ne'e mós tenke atensaun tanba ida-ne'e mak limitadu mai ha'u ne'e tanba iha Sensor Comoro, nutrisionista ne'e ha'u mesak. Agora daudaun mós voluntáriu sira la hotu, ne'e mak ha'u rekomenda se bele karik atensaun mós nutrisaun para atu bele, ami-nia bos tama atensaun para rekruta uitoan ba, fó kontratu sira ba para ajuda ha'u, para ha'u-nia hakarak estaka iha postu-postu atu halo servisu kona-ba ida-ne'e. Tanba agora ha'u mesak, ha'u hanesan tuir ha'u-nia forsa, ida ne'ebé mak ha'u halo mak ha'u hatudu daudaun. Malnutrisaun hanesan rezultadu ida husi fatores oioin ne'ebé nia impaktu rezulta ba status nutrisaun no mós fó kontribuisaun ba mortalidade no morbilidade liu ba saúde materno-infantíl. Nutrisaun menus mosu husi kauza multiplikadu. Hahán importante ba ema nia moris hanesan nesesidade bázika esensiál. Avelebilidade ai-han la'ós de'it fatór ne'ebé fó influénsia ba status nutrisionál ema ida nian, maibé iha mós fatores seluk ne'ebé influénsia ba status nutrisionál. Kauza imediata ne'ebé afeta diretamente mosu malnutrisaun mak inadekuadu ai-han iha nivel uma-kain no mós moras. Relasiona ho ida-ne'e, presiza halo aprosimasaun programa integradu ho setores relevante nivel nasionál no distritál. Komitmentu Ministériu Saúde hodi haree no rezolve situasaun ne'e, mak Ministériu Saúde iha Diresaun Nasionál Saúde Komunitária no iha Departamentu Nutrisaun. Programa Nutrisaun Komunitária, Edukasaun i Promosaun, Programa Seguransa Alimentár, Programa Mikronutriente, Programa Nutrisaun Klíniku, monitorizasaun no supervizaun hodi responde intervensaun direta no indireta. Promove promosaun kona-ba susubeen inan ho ótimu, komplementa hahán ne'ebé apropriadu liuhusi prátika fó hahán ba labarik ki'ik ne'ebé ótimu, halo edukasaun nutrisaun liuhusi SISKA, suplementu vitamina A0, folate ba inan grávida sira, no suplementaria hahán ba inan grávidas, laktantes no labarik sira hotu ne'ebé iha idade fulan 6 to'o fulan 59. Ha'u sente simu hahán iha Sentru Saúde Comoro nian, tanba ha'u han sente ajuda ba ha'u-nia bebé. Depois hanesan simu primeiru, mai sukat ha'u-nia liman, hanesan tun. Ita simu kedua, mai sukat ha'u-nia liman, sa'e. Entaun ha'u sente hahán ne'e di'ak tebes ba ha'u-nia oan. Dala hira ona mana simu? Dala rua ona. Dala rua ona. Dala rua ohin. Oke. Ida-ne'e mana sente katak ne'e iha mudansa duni ba mana nia Mudansa ba ha'u. Ya. Mudansa ba ha'u-nia oan, depois cuma mudansa ba ha'u-nia inan. Iha programa jestaun malnutrisaun aguda iha komunidade, responde ba tratamentu interna, tratamentu esterna, suplementaria hahán ba labarik malnutrisaun moderadu. Asesu ba ai-han báziku esensiál hanesan fatór determinante ba malnutrisaun entre labarik ho otas ki'ik liu husi tinan 5 no sira-nia inan. Maski ho avansu sira ne'ebé halo, malnutrisaun infantíl entre labarik-oan husi tinan 5 kontinua sai hanesan problema saúde públika iha Timor-Leste. Iha Timor-Leste, maski iha progresu balun ona, malnutrisaun kontinua buras iha área rurál, urbanu no mós iha uma-kain barak ho nivel rendimentu oioin. Prevensaun raes badak iha benefísiu interjerasaun umana, sosiál no ekonómiku ba ema ida-idak, sira-nia uma-kain no nasaun. Sentru Comoro nian di'ak, tanba ita bele konsumu hodi di'ak ba ita-nia be oan sira. Dala hira ona mak bebé simu nutrisaun husi? Dala rua ona. Dala rua ona. I oinsá, iha mudansa ruma ba bebé rasik? Iha mudansa, nia sente bebé nia saan fatin, nia sente di'ak fatin. Agora nia kilo aumenta. Ho atendimentu no mós super sereál ne'ebé ke Sentru Saúde Comoro fó ona. Agora kilo aumenta tan, tanba konsumu ba tarutu. Kilo aumenta tan. Nutrisaun sai hanesan direitu fundamentu ida, liuliu ba labarik sira. Tanba ne'e Estadu Timor-Leste presiza tau atensaun ba nutrisaun labarik sira. Instituisaun sira ne'ebé mak servisu ba área nutrisaun no seguransa alimentár bele diskute no haree hamutuk estratéjia saida mak governu ne'e bele tau, nune'e haree ba asuntu nutrisaun liuliu ba liña ministériu relevante sira. Iha okaziaun ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta preokupa ho labarik ne'ebé fa'an sasán ho kamaan, tanba la'ós atividade negósiu mak importante, maibé importante liu mak asesu edukasaun no subnutrisaun infantíl. Sai ne'e, dia ne'e isin korpu, sérebru, atu dezenvolve, maka preokupa liu duké labarik oan sira, tanba ema la halo violénsia ba sira, ema barak simpatia ho sira, sono. Sira mós labarik sira ko'alia ho sira, tanba sira hatete rasik. Oh, ha'u sei, oh, hetan osan, oh, ha'u sei fa'an mesak ema balu fó de'it osan. Sira la lori naran fó de'it. Ha'u mós nune'e dala ruma, ha'u fó de'it 10 dólar. Ba, lori de'it ba. Portantu, ne'e mak ha'u preokupa. Balun bele torna liuliu sira bele servisu bele Kota Comoro, ke rai-henek, para depois fa'an. Ne'e mak bele. Nasaun liur ne'ebá, dala ruma ha'u haree, tenke ba ha'u haree. Lalu para ida ka rua, ida ka rua, arkus ida. Problema liu mak ida-ne'e. Fallansu polítikas Estadu nian, governu nian, tinan 22, 23 laran, para elimina estrema pobreza, para elimina subnutrisaun. Ha'u la haree, bele halo karik, bele marka prezensa fatin hotu. Realidade ne'e, loroloron, iha Timor-Leste tomak, iha labarik barak, bele han de'it dala ida ka dala rua. Dala rua. I dala ida be sira han ne'e, han saida? Barak han de'it ai-farina. Ferro, han barak. Han la iha liu nutrisaun. Barak. Atu rezolve problema ne'e, governu halo merenda eskolár. Merenda eskolár, fatin barak, fallansu. Tanba jestaun la di'ak, korrupsaun, tanba mau funsionamentu sistema distribuisaun. I dala ruma, la'ós korrupsaun, la'ós mau sistema, lae, eskola ida, iha aldeia ida, aldeia ne'e kiak tebes, eskola ne'e atu sosa. Nutrisaun ba labarik importante tebes, tanba se bainhira labarik la iha nutrisaun, sira-nia isin sei la dezenvolve ho di'ak. Atu rezolve problema ne'e, governu kria ona programa merenda eskolár. Maibé merenda eskolár mós iha fallansu boot tanba jestaun la di'ak. Taxa malnutrisaun iha rai-laran tun besik 6,6%. Taxa malnutrisaun iha rai-laran tun besik 6,6%, ka 44,7% iha tinan 2010, ba 38,1% iha tinan 2013. Dadus ne'e aprezenta redusaun taxa malnutrisaun krónika iha labarik husi fulan 0 to'o fulan 23, ho pursentu 11, ka pursentu 49 iha tinan 2010, ba pursentu 38 iha tinan 2013. No besik 6,7% husi redusaun iha índise malnutrisaun krónika entre labarik oan, ho otas hanesan ho rezultadu estudu demográfiku saúde nian. Pursentu 18,6 iha tinan 2010 ba pursentu 11,9 iha tinan 2013. Tanba ne'e iha rekomendasaun barak atu hadi'a liután servisu kooperasaun entre parte relevante hotu ne'ebé servisu maka'as liga ba nutrisaun labarik sira. hadi'a kondisaun nutrisaun iha labarik idade fulan 0 to'o 59, hasai kobertura intervensaun nutrisaun, impaktu aas hodi responde ba kauza imediata sira husi malnutrisaun nian. Haree liu ba períodu antes isin-rua ka pré-isin-rua no loron 1000 dahuluk hodi bele hamenus forma malnutrisaun hotu-hotu. Prevene no kontrola labarik ki'ik sira idade fulan 0 to'o 59 ne'ebé mak krekas liuhusi fornese tratamentu iha nivel komunidade no nivel fasilidade fó suplementu ai-han. Hasa'e kapasidade husi pesoál saúde sira atu hala'o servisu saúde no nutrisaun ho kualidade ba inan, bebé, labarik ki'ik no adolexente sira iha nivel komunidade no nivel fasilidade saúde. Mantein kobertura imunizasaun hodi proteje labarik sira husi moras ne'ebé mak bele prevene. Prátika fó han ba bebé no labarik ki'ik ho idade fulan 0 to'o 23, investe ba iha apoiu ba inisiasaun fó susubeen inan sedu, fó susu iha oras ida nia laran hafoin moris. Promove fó susubeen eskluzivu ba bebé idade fulan 0 to'o 6 iha nivel fasilidade, komunidade no uma-kain, no kontinua fó susu ho fó hahán komplementária ne'ebé mak apropriada. Situasaun saúde no nutrisaun iha feto ho idade reprodutiva, promove feto sira-nia nutrisaun antes, durante no hafoin isin-rua. Responde ba malnutrisaun iha feto sira antes sira tama ba isin-rua, liuhusi implementa suplementasaun universál mikronutriente ba inan isin-rua no labarik feto adolexente sira. Promove no apoia produsaun ai-han iha nivel uma-kain hodi hadi'a disponibilidade ai-han. Asegura asesu ba ai-han ne'ebé mak nutritivu, komplementa no koñesimentu ne'ebé mak loos husi kuidadór labarik sira kona-ba prátika fó hahán ne'ebé mak apropriada ba labarik ki'ik sira.